Katekismu wa Chikatolika. Ndabweranso ndi programu ina ya Katekismu wa Chikatolika, mmene timamva maphunzitso osiyanasiyana a mpingo. Ndipo lero mu programu iyi muli ndine Bambo Frank Lazaro Phiri. Mu programu yathu ya lero tifuna tiyambe kuona za malamulo a Mulungu. Pokamba za malamulo a Mulungu, timadziwa kuti pamene Aisraeli anali pa ulendo wawo kuchoka ku Egypt kupita ku dziko lija mmene Mulungu adawalonjeza, pamene adali mchipululu ndi utsogoleri wa Mose, adalandira malamulo 10. Ndipo malamulo amenewa ndi amene timawatchula kuti malamulo a Mulungu. Ndipo izi timazipeza mu buku la Exodo mu Chipangano chakale. Malamulo a Mulungu amenewa monga ndanena kale alipo 10. Ndipo malamulo a Mulungu amenewa tikawaonetsetsa amakamba poyamba za ubale wathu ndi Mulungu, kuti Mulungu ndi amene adatilenga. Komanso malamulo tikawaonetsetsa amakamba za ubale wathu ndi anzathu. Koma kuti timvetse bwinobwino za malamulo a Mulungu, mafuna kuti lero lino titayamba kayetamva nkhani yokhudzana ndi tchimo kapena kuti machimo. Moyo wa Mkhristu aliyense, moyo wa munthu aliyense adamvapo za tchimo, ndipo timadziwa za machimo. Tikabwerera pachiyambi pa zonse, Genesis chapter 1, timawerenga kuti Mulungu adalenga munthu. Muchifaniziro chake adalenga wina wa mwamuna, wina wa mkazi. Ndipo powalenga anthu wa Mulungu adawapatsa ulemerero woti sadzafa. Ndipo adawapatsa ulemerero wokhala abwenzi enieni a Mulungu. Ndipo adawapatsa dziko lija lokoma, dziko la mkaka ndi uchi, munda uja wa Edeni. Koma pa nthawi yomweyo timadziwa kunena kuti chifukwa chakusamvera, chifukwa chakudzimva udyo, munthu adafunitsitsa kufanafana ndi Mulungu, atanyengedwa ndi njoka yabodza ija, mdierekezi kapena kuti Satana. Ndimvera Mulungu mmodzi yekha, Atate amphamvu zonse, mwini komanso mlengi wa zonse, zooneka ndi zosaoneka zomwe. Ndimveranso Mulungu Mwana, ndimveranso Mzimu Woyera, ndimveranso Utatu Woyera, Atate, Mwana, Mzimu Woyera. Ine Katolika.
limo wanga, limo watawi zonse, limo wapamalo pose. Kuimba kwabwino kumene kukokoma kwa anzathu aja Chancellor College Catholic Alumni Choir mu nyimbo yawo imene amati ndine mkatolika. Ndichifukwa ninji mu program ya lero ndayamba ndi imeneyi chifukwa chonena kuti katekisimuyu poyamba ndi waife akatolika, ndipo katekisimuyo amene ali maphunzitso a Ecclesia Katolika mpingo wa Mulungu amatiphunzitsa komanso kutikumbutsa zakufunika kwake kodziwa kapena kunena kuti the Catholic identity imene ine ndili nayo ngati mkatolika. Ndipo ngati mkatolika sinkhani kukhala ndi identity chabe ayi, koma ndi nkhani yodziwa kuti kodi chikatolika chimandiuza kuti chani, chimandiphunzitsanji, ndipo chimayembekezera kuti ineyo ndikhale munthu wotani. Ndisanapite nthu ngati mwa tchimo, ndifuna ndimvetse poyamba kapena tigawane poyamba kuti paja tikamanena kuti ndine mkatolika, ndimakhala bwanji mkatolika? Ndimakhala mkatolika chifukwa cha ubatizo. Ndipo ubatizo umene ndikunenawo ndi ubatizo umene ife ngati akatolika timakhulupirira kuti timabatizidwa m'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera, eni atatu, Mulungu mmodzi. Ndipo apa ndifuna ndiyankhenso funso lina limene anthu ambiri amakonda kulifunsa, limene ndikuganiza kuti chaka chinonso ndilifotokozera monzamba m'mapulogalamu ena, m'maforamuzinso enanso osiyanasiyana pa maphunzitso a Ecclesia. Nthawi zambiri anthu amatinena, ayi akatolika inu simbatizidwa kwenikweni chifukwa amangokuthirani madzi. Izi poyamba zimasonyeza umbuli kapena kusamvetsa kwakuti ubatizo wa chikatolika ndi wotani. Zoonadi mwinanena kuti koma Bambo Frank, zoonadi mpaka kuchita kugwiritsa ntchito kuti umbuli, ndithu zoonadi tigwiritsa ntchito limene kuti umbuli. Paja tikaloti mmakalata ena apa uloyera amanena kuti umbuliso ndi tchimo, ndipo umbulide ndi tchimo. Poyamba tena kuzindikira kuti ubatizo ndi chani. Ubatizo umayimira conversion kapena kuti kusintha, change of life, kusintha moyo. Chimenechi ndi symbolism yoyamba ya ubatizo. When I am baptized, it means I have to change my life. Kenako change imabwera chifukwa chani? Change imabwera chifukwa chonena kuti ndikugawana ndi Mulungu moyo wake. Nangatanena kuti ndikubatizidwa m'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Kutanthauza zonena kuti I share in the life of the Trinity. I am part and parcel of the life of God. Ndi chifukwa chake ubatizo choyambirira is conversion, change of life, change of lifestyle, change of heart, change of everything that is contrary to my life as a Christian, as a Catholic. Choncho tikamakamba za mkatolika, timakamba za mkatolika poyamba chifukwa cha ubatizo.
ndi ena akamana kuti akatolika simubatizika mungatani kumakhala umbuli. Chifukwa poyamba mu mpingo wa Katolika tili ndi mitundu iwiri ya ubatizo. Ubatizo woyamba umene timatchula kuti baptism of infusion, ndiye kuti ubatizo mene timathiridwa ndi madzi pa mphumi katatu. Wansembe kapena amene akutibatiza akunena kuti m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kachiwiri ndi baptism of immersion kapena kuti ubatizo womizidwa. Kwa amene adapita mu matchalichi a Chikatolika ndikukhulupirira kuti zaka zambuyozi ndidafotokozanso za zimenezi, koma ndikukhulupirira kuti sikulakwika kuti tifotokozenso. Tikapita matchalichi a Chikatolika amene timatchula kuti matchalichi amene adamangidwa ngati matchalichi popanga theology timanena kuti liturgical architecture. Mutchalichi iliyonse ya Chikatolika mumakhala malo amene amatchula kuti baptistry kapena kuti malo mene anthu amabatizidwamo. Ndipo mu baptistry mumakhala ngati a pond kapena a pool, ndi pakati pakepo pamakhala font pamene pamatumphuka madzi, ndipo timagwiritsa ntchito madzi amenewo powabatizira anthu. Choncho mu Catholic Church kapena mu mpingo wathu wokondeka wa Chikatolika tili ndi mabatizo mitundu iwiri imeneyi, baptism of immersion and baptism of infusion. Sitikamba za ubatizo wakufuna, sikamba ubatizo wachani, koma tikamba za the rite of baptism monga mene umakhalira. Timabatizidwa chifukwa ninji? Timabatizidwa poyamba chifukwa chonena kuti sijandanena poyambirira paja makolo athu oyamba aja atachimwa. St. Augustine amatiphunzitsa kunena kuti chifukwa cha bad example, chifukwa cha moyo umene makolo athu adachita, tchimo lija ifenso timabadwa nalo. Ndija limati tchimo lobadwa nalo. Tchimo limene lija ndi limene limafafanizidwa ndi ubatizo. Ubatizo umafafaniza tchimo lobadwa nalo, ndicho choyambirira chimenecho. Kachiwiri, ubatizo umatilowetsa moyo wa Mulungu into the life of God. Ndipo kachitatu, ubatizo umatilowetsa mu mbumba ya Mulungu, Ecclesia Katolika. Choncho tipokamba za ubatizo, zinthu zimenezi ndi zofunika kuzimvetsa bwino kwambiri. Sitithamanga, tifuna titsindike ndi kumvetsetsa za maphunzitso a Chikatolika. Choncho potitatchula kunena kuti ubatizo ukutipatsa zinthu zimenezi. Number 1, kufafaniza tchimo lobadwa nalo. Number 2, kulowa moyo wa Mulungu. Number 3, kulowa mu mpingo Ecclesia Katolika. Osati in order of importance, koma ndangwanena ngati mapoints atatu amene ubatizo umatichitira. Tikamachita zimenezi timadziwa kuti tabatizidwa. Choncho mabatizo mitundu iwiri ndanena: baptism of infusion, kuthiridwa madzi; baptism of immersion, kumizidwa madzi. Mosezi cholinga chake chachikulu is rebirth, kubadwanso, moyo watsopano. Baptism is a new birth, kubadwa mu moyo watsopano. Ndi chifukwa chake when you go into the deep theology of understanding the baptismal font kapena the baptistry, malo a ubatizo, timanena kuti malo a ubatizo amenewa amayimira zinthu ziwiri. Poyamba the womb, mimba; kachiwiri the tomb, manda. Kutanthauza chani? Womb ndi chifukwa choti kupyolera mu baptistry kapena baptismal font anthu amabadwa mwatsopano, mpingo umabereka ana atsopano. Tomb chifukwa chani? Chifukwa chonena kuna kuti pobatizidwa timafa pamodzi ndi Ambuye Yesu. Ubatizo umatipha kumoyo wakale ndi kutipatsa moyo watsopano. So death to sin and rebirth in Jesus Christ. Choncho pokamba za ubatizo, ife ngati Akatolika, this is the Catholic theology, imatiuza ndi kutiphunzitsa mozama bwino zedi za zimenezi. Tiyetanena kuti ubatizowu umafafaniza machimo. Ndi tibwere tsopano kuti kodi nanga tchimolo ndi chani? What is sin?
Tikamakamba za tchimo komanso za chifundo cha Mulungu, mu Katekismu mchiyote manena kuti kulapa ndi kutembenuka mtima podana nawo machimo ndi kunena kuti ndaleka. Meaning kunena kuti sin is a diversion. Imatilekanitsa ndi Mulungu. Kukanadala kuchita kufuna kwa Mulungu ndiye kuchimwa. Ena nkumati zimenezi zimachitika bwanji? Chifukwa chona kuti poyamba tikamakamba za tchimo ngati kukanadala kuchita kufuna kwa Mulungu, it's because tikamafuna kuchimwa we choose to sin. Zona zimenezi zonani tchimotu timachita kusankha kuti tichimwe. Pajamana kuti ignorance si a scapegoat to the law. Tchimo, taganiza tchimo lino lililonse. Just think about it. Taganiza ni mozama. Muona kuti to sin is a choice that we make. Kutukwana is a choice. Njifake nambaka manena kuti ankachita nkakumwera mowa. What do you mean when I say nkakumwera mowa? It means it's premeditated. Ndachita kuganizira kuti ndikachite zimene zonse. Ndikakamwera mowa uyu, ndikamutukwana, ndikanena zakuti pambuyo pake manzikana kuti akumanina mwamowa. It's a choice that you've made because you have premeditated. Unachita kuganizira ndithu kuti nkachita zakuti. Tchimo lina tekeze tchimo la adultery kapena chiwerewere. Think through it. Mwana kuti machita kugani ndipo pera mpaka we go to the length of planning. Ineyo ndidanena I think 2 years ago pa program ya tirankhula na Ambuye, if I'm not mistaken. Kuna kuti ineyo ndofuna ndichimwe. Koma ndi status yanga inangati sina already ali nafe. Anthu amandidziwa atu ndikavala overall yanga yolembera ali nafe, jacket yanga yovala nafe, amachona kuti ali nafe uja uyo. Therefore ndichite chani? Ndichite zinthu zoti anthu asandidziwe kuti ndine uja. Then you disguise yourself. Disguise yoyamba you plan. Kodi kulumene sandidziwa nkuti koma ndipite kujene kunkhota. Fakire mwana kuti ndipite kunkhota. You have already started to plan to sin. Kena kunkhota nkapita kuti malaji sawa ine sinditha. Koma ndifuna malo ena ake abwino. Malo amene wawa nkakapita anthu asakandidziwa. Exclusive place. Komanso exclusive place yo ili ndi another issue. Ndalama, money issues. So you are planning mpaka na tsiku na mkama nga execute zimene mufuna kuchita. Meaning kuti sin is a choice that we make. Mulungu adatipatsa freedom. And this freedom tikayigwiritsa ntchito molakwika, timagwiritsa molakwika, that is why we sin. Choncho kuchimwa ndi kukanadala kufuna kwa Mulungu. Ngati ukanadala kufuna kwa Mulungu ndiye kuti tachimwani. Taganizani, tasinkhani. Kuti kodi kuchimwa kumene ndimachimwani sindichitadi kupanga plani. Tiye nditamveranso kuimba uko. Ambuye Yesu
ulendo wanga wazetsa manda mwaine mtima wanga kundundumira chimwemwe changa chazilala. Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, kondo ponse ponse, chiwomboleni, ndine mwana wanu, sandikaye, manja mwadani, ulumutseni, akonza upo, andikumbira tenge, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, tenda yandizuza, nichiwitseni, imfa yandizinga, ondoleni, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, kuyimba tukukoma kumeneko komwe aja Chancellor College Catholic Alumni Choir Lilongwe chapter munyimbo imene amati namondwe letsani namondwe. Muimvetsere bwinobwino nyimbo imeneyi ikuzani zimene tene kuchita ngati Akhristu. Tisanamvere nyimbo imeneyi timakamba zonena kuti kuchimwa is a choice, ndi chinthu chimene ndimasankha kuti ndichite. Posankha chimene ndichite ndimagwadi muchimolo. Tikabwerera ku Genesis account of creation, taganizani titasinkhasinkhaso pa mawu awo. Njoka ija itabwera kwa mzimayi uja idanena kuti kodi ndozoona kuti Mulungu adakuletsani kuti musadye zipatso izi? Maona kale kwambirapo deception. Kodi zimene Mulungu adanena sikungusanena zimene mukadanena kuti chipatso chilichonse ya munda mukhoza kudya kupatulako cha chimene chili pakati pa mundawo. Koma njoka mukaliwerenga bwinobwino Bible ichi ikunena kuti kodi Mulungu adakusani kuti musadye zakudya za munda muno? Kumene koko is deception, bodza, kunama. Number 2, hayi Mulungu adadziwa kuti mukadzadya chipatso chimene mudzafanafana naye. Serious? Zona. Werenganso ndi Bible chinena kuti Mulungu adawalenga wina mwamuna ndi mkazi muchithunzi chifaniziro chake, meaning kuna kuti already munthu adalengedwa in the image and likeness of God. Anali ofanafana kale ndi Mulungu. That's why even munda muja anali eternal. Deception ito ya number 2 imene bodza imene njoka ikumuuza. Koma zimayi chamwina asadaganize bwino kwambiri. Kapena makulu athu ambaja zimayi ndi bambo chisadaganize bwino kwambiri. Adakaputa adaganiza bwino, they would have noticed kunena kuti Satana amanama bodza lenileni. Chifukwa chakunama kumeneko ndiye kuti adapangitsa kuti makulu aja oyamba aja achimwe. So poyamba tikamamba zonena kunena kuti chimo ndi kusankha dala, is because makulu athu ambaja adadziwa kale kuti they already the images and likeness of God. They already knew that amadziwa. But deception. Chimo lililonse limene timapanga abale anga mwa Ambuye timalisankha dala. Ndimaona kuti sindambe kamba za chimo, ndakanga ndakupatsani background understanding yoti kodi chimo ndi chani. Kupyolera mu zimene tafotokozana lezo kuti ubatizo ndi chani. Ndipo tena kuna kuti ubatizo is a conversion, is change, kusintha. Kusintha from what? From a sinful life to a virtuous life. Kuchoka ku moyo wochimwa kukhala moyo wabwino.
ine Bambo Frank Lazaro Phiri ndikukufunirani tsiku labwino. Tiende limoti ino, tiende limoti ino.